Ntawm no yog khiav tsheb uas khiav mus rau Av Liab. Nplog hais tias thaj din dees khiav lov. Cov no yog cov tsheb tuaj tos neeg thiab xa neeg los rau no. Peb los tib Thaib, ntawm no ces ho hloov cov khoom rau lub tsheb ntawd. Ntawm no yog peb yuav mus rau Lav Xaus. Rau nplog dub mas. Ua cas yuav lub nplog dub loj luaj li thiab. Tus no yog tus choj Paj Kab Dees. Peb yuav mus Lav Xaus. Tog sab tim uas lub npas tab tom mus no yog mus rau Lav Xaus lawm, ho tog ntawm peb qab pem yog rov qab mus pem Vias. Tus dej loj thiab. Cov Nplog nyob ib cheeb tsam no ces lawv nrhiav noj nrhiav haus rau tej dej no xwb. Qab dej no ntawm qhov dej loj loj ntawd yog Nab Khoom thiab Nab Paj Kab Dees coj los sib tshuam sab tim no. Tej tsev tej cuag li cas tim no no yog Thaib teb ze ze sab tid xwb no. Ho qhov dos no yog lawv cog pob kws thiab cog zaub tej. Lawv tab tom khiav nkoj no. Qhov no yog ib qho chaw, ib qho dej los mus teev rau Nplog tau zoo nres nkoj qhov no kawg. No yog ib lub tab laj thoob mas mis na, ntawm txiv ntxawm Neeb Qig lawv nyob na. Niam ntxawm Neeb Qig muag khoom hauv tib si. Tab laj loj kawg thiab muaj txhij muaj txhua tab sis muaj tsiaj ub tsiaj no na tab sis lawv tsis pub thaij li ces yeej nyiag thaij tsis tshua laib pes tsawg. Lub no lub tsheb peb tuaj na. Lub no tab laj thoob nas mis na. Peb tab laj thoob nas mis no peb cov Hmoob coob kawg. Peb cov Hmoob coob kawg li na, mus ub mus no. No yog tab laj thoob mam mis na. Hmoob muag khoom coob xwb na, Nplog muag tsawg xwb. No yog peb tuaj mus lav xaus, es peb los saib txiv ntxawm Tsav Neeb nkawd na. Txiv ntxawm Tsav Neeb yog tus no, nws muag khoom ntawm tab laj no na. Coob kawg nkaus, Hmoob los xwb na. No yog mab na. No yog tawv twm na, ntau tas tas. No yog plawv kav theej dub. Cov ntsuab ntsuab tom no yog plawv vaim thoo thiab nas tib si thiab na, lawv yeej npaj txhij txhij txhua txhua yuav ces yuav sib xyaw li na. No yog ntsooj na, lawv muag ntawm tab laj thoob mis no. Dhau qhov no ces peb mus lav xaus. No yog taub twg na. Cov tom ntej no yog qhiav. Hmoob muag nkaus xwb os. Cov no yog Hmoob. Cov no yog pos ntshav na, no na. Muab kem liab liab li no na. Tsis tsawg na, Hmoob muag ntau tiag tiag, dai ntu hna xwb. Yuav noj thij zoo li cas yeej tau, ib thij no yog 2 ndos 3 ndos xwb na. Cov dai los muaj, cov tso xov tooj los muaj ntau tiag tiag na. No yog txoj kev mus lav xaus na. Pob zeb pob tsuas ntse nram, pob tsuas mas ntse zoo nkauj kawg. Cov no yog tsheb laij teb, kev ua lub taub hau nram ua lub qab txawb nplawg ntiag li no. Daus na, ntsia cov tsev no ces yeej paub tias daus na. No twb noj qhov twg yom? Ub, tsis muaj noj heev, tab sis kuv hais qhov tsis muaj teb ua na, yog. Nyob rau sab Lav Xaus no na, pob tsuas loj los loj, ntev los ntev, zoo nkauj tshaj plaws na. Txoj kev cia li nkag plaws rau tod xwb, xyov yuav mus tog twg li thiab. Pob tsuas li pob tsuas thaiv tag li na. Kiv ib ncig nkaus li, mas kawg. Pob zeb pob tsuas nyob rau sab Lav Xaus no zoo nkauj tiag tiag na. Qhov no yog ib qho chaw ua si, lawv ua lub tsev li peb sawv no thaij duab rau tej pob zeb pob tsuas puag tim tej no zoo nkauj tshaj plaws. Ua nkaus ntsuv li no xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws. Nyob rau teb chaws Nplog no los nyuam qhuav tuaj txog zaum no thiab xwb na. So ua pawg ua lug li no. Cas yuav mus tuaj deb saib yuav zoo nkauj tag npaum li. Zoo li no na. Tso deb deb mus zuj zus mus zuj zus zoo li no na. Zoo li no. Zoo nkauj tshaj plaws. Siv lav na tsob no na. Tab tom tawg paj li no. Txiv qaum thiab paj, daig ntws hnas zoo li no na. Ob tsob nyob ua ke os. No yog pob tsuas na, muaj pob zeb zoo li no ntshe yog muaj liab pw thiab doog dam li no na. Nyob rau Lav Xaus no ces lawv tsuas cav tias pob zeb pob tsuas thiab thav mab xaj zoo nkauj tshaj plaws li no. Thaij thaij ib pliag yog rub rub ze ze ntshe cav pom liab thiab os. Mus saib teb chaws no chaw qis na, toj siab na. Phab no hav ntoo na, hav ntoo laus, ces los mus txuas rau tej pob tsuas no ib qho rau ib qho na. Zoo li no. Zoo nkauj kawg, puag nram tej pob tsuas no mas puj daum quaj nplawg ntia xwb na, tab sis peb nyob rau qhov ni do do tsis hnov noog quaj. Tej no yog hav tauj khob rhuab xwb na. Nqa txiv qaub pluav tim Thaib teb los txog Lav Xaus no na. Nqhis dhau no ces cia li nres ntawm tej kev no noj. Txiv qaub pluav lawm. Peb yam no tsis cai. Zoo nej cov nyob ev kawm ib chim ces tau tsheej kawg nag. Lawv yog ntawd txaus ntshai kawg, tsis tau pom dua tab sis lawv piav txaus ntshai kawg. Noj qoob ntxuag mov es ib chim yog ev kawm mus teb ces cia tau tib kawg nab na. Hav zoov loj kawg na. Tom yuav txog Lav Xaus na. Dhau pob tsuas tag li ntag, tej mam yuav txog tshuav tsib rau lav lawm xwb. Laus kawg na. Nyob zoo pog. Kuv yog vauv. Yog koj tus vauv los? Nws ib leeg nyob lub tsev zoo li no. Lawv cov tub cov kiv ua ib lub tsev no rau nyob. No yog sab tog tsev sab tom no. Cov tub cov kiv lub tsev yog lub nram no. Nrog peb nyob tau twb yog tau ob xyoos los yog na. Ces mob mob yeej tsis muaj peb hnub zoo li. Saib ntawd tias lawv sib sab laj rau ua lub tsev kom tau lub thaj tau nyob seb pog puas tau nyob. Muaj mob pog nyob txom nyem, muaj mob dhau lawm tsis muaj peb hnub zoo li no ces cov tij laug cov hlob lawm no yog sab hauv. Ua li hais muaj tus phaj nyaj lawm ces tsis tau zoo nyob li. Mob tas li, zoo nkaus li nws kuj teb lawm thiab tab sis tej hnub nyob nyob nws xav tsis nyob li. Cov me nyuam txom nyem tas lus li no, ua neej txom nyem li no ces tuag es tsis los txhawb thiab rau ntiaj teb no lawm. Rhaub tsis tau tawm ntes, ua tsis tau mov noj, khooj khooj thaum twg ib nyuag nyob tau ces mam li ua thiaj tau noj. Nej txom txom nyem tas sib nrho na, hais no rau nej na. Nyab, koj mus pab ntes tus os uas no tus lau me uas thuav thuav tid los tua rau cov me nyuam noj. Ua li os pog, puas tau tso? Kuv twb tsis tau pub, ob tug lau, tseg tus loj loj. Rau qhov peb los saib koj xwb, peb tsis noj dab tsi, tsis ua, koj twb laus lawm tsis ua dab tsi os. Cia rau koj, nej tsis noj los ntes rau nej coj mus tua na. Yog me, cia rau koj, yog tiag tiag os. Thaum tsis tau muab dab tsi, xyoo ob niam laus tsis tau muab rau koj ces muab ib tso xyuas seb, muab ib lub rau koj tso, koj nqa ib lub mus rau kuv tus nyab Lis Pov na. Ntawd pog, noj txhom laus. Koj twb laus laus los koj tsis pom rau kuv. Koj tsis pom kuv li ua, tsis tau kuv nyob tsis tau kuv nyuam qhuav ua ob lub no. Laus lawm kav liam pog. Ob lub ib yam ces koj yuav ib lub, ua tsis tau dab tsi lawm los yeej ua kom tej me nyuam tau saib nws tes na, nws hais tsis ua txog nrho peb neeg ib lub los mas. Tsis ua txog nrho peb neeg ib lub tias ua tsam ob hnub kuv tuag lawm nej tsis tau saib kuv txhais tes os. Nws ua txog nrho peb cov me nyuam ib neeg ib lub os. Kuv ces yog nim no zoo nkaus li koj niam lawv yog niam ntxawm ho kuv niam yog niam hlob, kuv yog niam hlob Nkaj Pov tus ntxhais os. Kuv yog niam hlob Nkaj Pov tus ntxhais nkauj ntxawm na. Es kuv los yuav kuv niam ces yog phauj Khu, thiaj koj yeej paub. Dab tuag ces thaum koj niam los, kuv twb muab ib txwm paj ntaub rau koj niam, nqa mus los ntsia koj niam ces yuav. Kuv niam yuav pog. Niam yuav. Koj niam yuav. Niam twb nqa koj txwm paj ntaub los txog kuv thiab. Ces txawm nqa lub no mus rau koj niam. Nqa no mus rau niam los? Es koj ne? Kuv twb muaj. Tsam no kuv ua tau ntau ntau es kuv faib cov nyab ib leeg ib lub, leeg lub, leeg lub, nqa lub ko mus rau koj niam los ib zaug tsis muaj dab tsi. me ntxhais. Nco nco. Kuv ces kuv nyiaj tas kuv tshuav tiab noj nkaus xwb, tsis paub muaj noj li. Vauv, qhov no rau koj coj mus ua hmoov, koj los ib zaug pom tsis muaj dab tsi rau koj na. Cia li mas. Ua tsaug pog. Coj mus hais tias mus xyuas pom ib zaug, pom muab ib qhov nyiaj me me coj los ua hmoov na. Ua tsaug na, koj twb tsis muaj nyiaj tsis muaj. Pom tau tau ua, pom tau tau ua. Nyaj no txhob tua nyaj. Ntes tau ces muab rau nws es ib ntsis lawv mam coj mus tua. Ua li yog. Pog, cia rau koj. Tsis tua, tsis tua thiab tsis. Ncaim laus li no es twb tsis sib pom los mas. Pog laus laus, pog tuam tuam nyev, thaum pog niam coj coj nej, nej thiaj loj. Me ntxhais, pog niam nco ntsoov nej rau huv siab. Nej yuav los es muab muaj dab tsi rau ob tsi qhwv koj cov. Tsis tau ob tsi qhwv koj cov paj ntaub ne. Kuv mam nqa mus ntim nram hnab. Nab os no yog pog tus na, peb los saib pog, pog muab rau peb coj mus tua noj no. Lub no yog pog lub cooj os. Tej no yog nws tej qab tsib taug. Tog tsev sab tod puab mus rau sab hnub tuaj. No yog peb qaum tsev. Kuj tseem tshuav Hmoob nyob pem no thiab. Tshuav peb niag pog laus laus twb tsis muaj neeg saib es txom txom nyem no na mog. Yeej nco ntsoov pog. Nas Ntsooj, Nas Txheeb, Nas Ncuav, Nas Hooj Twm na pawg lug. Hauv lub hnab hauv yog tus mab los? Mab los? Hauv lub hnab no nas kos na, nas kos tauj. Cov ntsooj loj loj no ntsooj txho na. Cov loj loj xyuas ob tug, yuav ob niag ntawd coj mus nej puas nquag tua mas yog nkaus. Tsuj cas yog koj yuav yog peb ua li tiag. Yog nquag no ces yuav mas. Hauv lub hnab no na, nas ntsooj thiab nas txheeb puv nkaus xwb. Tib pob tawb lawm, nas tsis muaj tag li. Coob tshaj plaws li. Tab laj lav xaus na. Puas tsav puas yam muaj tag. Nas coob tiag tiag, tsheej phiaj xwb na. Nas dab tsi muaj tas. Nas ntsooj, no yog nas tsuag, nas naum phuv, nas hooj twm liab qab no na, nas ncuav na tus no na. Ob tug no nas ncuav yam no. Ob tug nas ncuav los. Coob tshaj plaws. Tab tom sib tham yuav yuav nas na. Yuav ob niag twg? Hauv hnab ko los? Muab ntim hnab los? Yuav ob tug no na, ib pliag peb coj mus ua noj na. Ua ntshav nas kos noj na ib pliag na. Muab ntim hauv hnab zoo li no. Koj thiab tua niag os ces tseev noj. Tab tom yuav yuav zaub na, zaub sab lav xau zoo ib yam toj siab, loj tshaj plaws na. Tej hau loj kawg nkaus na. Ib pob no 500 xwb na. Ib pob 500 na. 10 pob yog, 10 pob toj 100. 10 pob ces 5 xees liab xwb no. 20 pob yog 1 dos. Zoo yuav kawg na. Ib pob 500 na. No yog qav taub na. Nej cov laus nqhis peb tuaj rau sab Lav Xaus no muaj puas tsav puas yam, ntxim qab kawg, yog ua tau. Ib lus 30 phav, ib lus yog 3 dos no na, lawv hais li na. No yog nqaij npua teb na, lawv muab qha qhuav qhuav lawm. Thaij txhua txhua yam los rau nej saib seb zoo li cas na. Yuav qav taub na, peb yuav ib lus coj mus ua noj na. Pom kiag xwb ces yeej nqhis li lawm ces kim mus cas los yuav mus sim no. Yos txog twg los pom nas nkaus xwb na, thaij nas tas zog xwb. Nas ntsooj na, nas ncuav tib si. Txog qhov twg los pom qav taub thiab xwb na. Lawv yeej muab phais tau zoo lawm, noj khaws noj xwb na. Yuav tau ces khaws noj xwb. No yog ib lub tab laj nyob rau Lav Xaus no na. Muaj tsiaj muaj ub muaj no puas tsav puas yam. Hnub no peb tuaj ncig yuav zaub yuav nas yuav nas kos, yuav qav taub coj mus ua tshais, coj mus ua noj. No yog ib lub tab laj Lav Xaus nyob rau kev tshuam kiag na, loj kawg nkaus na. Dab tsi muaj txhij muaj txhua. Zoo li no na. Loj tiag tiag thiab. Tus nplog no yog nws tuav nws dab tsi na. No yog tawv twm. No yog tawv twm na. Nej ib tug hu li cas, tus hu cas no? Ib tug yog Maiv yom? Ib tug Maiv Maum, tus no, tus nruab nrab no hu ua Thaiv no los? Es koj ne? Nuj los? Neb yog tus twg cov me nyuam no? Los, os koj ne? Koj yog Vaj Pov los? Dab laug Vaj Pov tus tub. Ho tus ntxhais no ne, tus twg tus? Tus nyob lub tsev pem toj ntawd puas yog? Tus no nplog tus los? Peb xais na. Nej mus dab tsi na? Nej mus ua si xwb los? Lub tsev no yog lub tsev puab pem ntug liaj thiab pem pob tsuas. Dhau lub no nram hav ces yog dab laug Pov lub. No lawv pob nrad ces muaj ib txoj kev av uas nim no mus rau tim kev loj. No yog lav 20 no. Cheeb tsam no yog tsev Hmoob txuam tsev Nplog tsawv. Tej liaj no yog liaj Nplog xwb. Tej liaj zoo nkauj heev. Dhau ntawd tej pob tsuas uas nyob rau ntawm ob sab los kuj zoo nkauj kawg. Muaj ib txoj kev nkag kis tsua ntawm no pob sab nraud, muaj ib lub zos Hmoob nyob nraud thiab. Lub pob tsuas no zoo nkauj. Tej no yog pob zeb. Lub pob tsuas loj loj no nyob ntawm lawv qaum tsev kiag. Yav thaum ub uas ua ntej lawv los nyob no, tej no yog hav zoov loj, muaj liab muaj cuam, muaj nas noog txhua yam na tej no. Tab sis tam sim no neeg muab ntov do tag. Ntawm no yog lub tsev liaj. Tej xyoob no yog lawv cog kem ciam teb ciam liaj. Cov hluas, muaj cov hluas thiab. Qhov no es ua tshib luam ntshe tsis muaj luam sib sab na. Ntshai ntshai na kuv na. Ub, cov mus ua pab tav. Tua tav thiab tuag no. Ub, txawv kawg na. Ub, yuav tsum tau noj. Ua kom muab hno tav na tus os no na. Txawv kawg. Ntshav ntau kawg yog. Muaj ib txoj phuam los so cov qhov ntawd lauj, nws cov lauj. Ub, cov muaj lub tswv yim tua ntawm tav li ntawd yog. Ntshav ntau heev. Nti ib zaug ces ceeb ib zaug. No mas. Ub, tus twg qhia nej tua os li koj yog? Cov qhia, cov qhia na tua os no. tua no cov tua ntag no. Yog no na yog tua os no. Los ntswg los cas ntub kwv thiab. Peb yuav tau ob tug nas kos no na, ib tug yog 40 phav, ob tug ces 80 phav. Lawv muag pheej yig kawg. Coj mus tso qhov tshav ntuj tsis kub mas. Tso koj tsis zoo. Cov nas kos no tsis tau dam tus niam. Txhob kov. Yuav muab ntshav ciaj nas kos no, yog no. Khwb no ho muaj zog kawg no. Li puas yog? Ib yam tshuaj muaj zog ntag no, ntshav nas kos no. Thaum no tua os tes thiaj los ntshav tag. Lawv cia muab txhom li no na. Tsam no ces yog no yog los tua. Ua tiag tiag lawm nkaum tshaj plaws li no. Ob txhob tes no tus tuav, tuav no rov no. Ua, cov ko xeb dhau os. Muab ntawd, yus hlais yus tes. Tias do no mas tau. Tus do yog tus no na. Tej do ntshai do ceev nrooj li no thiaj li. No no, 50 ho los do na. 15 ua tas. Ua rau hauv mas tsa tsa neb tus nas kos rau hauv mas. Mus ntsia tus zoo li tus loj. Tus loj. Twb tsoo thiab yog. Tes mob tshaj cov tus zoo ne. Muaj ntshav no na. Ntxim hlub tshaj li. Kuv mas plam plaws plaws xwb. Tsis muaj ntshav npo nqa li. Tus no peb ua cas noj? Muab hlais caj pas tas muab tso tseem ci cia li no lawm, muab ntaus lauj. Muab ntaus hlub nws. Tuag lauj. Yog ntaus yog no na. Siab siab phem kawg li na yog no. Koj kov kov lub pob ntseg sai pom lub pob ntseg lawm. Li cas los rov qab pw ib hmos na vauv na. Rov qab pw ib hmos. Pw hos. Cov hluas tseem tuaj los pw ib hmos tag kis ces tsis nyob los mus los nej mus nej li kuv tsis. No tes mas me na, tus ntiv tes. Hlob no mas. Peb tug thaum ntawd, peb tug thaum ntawd luaj koj yog. Hais no nrov hais tias hlob, lub lub fais luam txhawv ko taw mob mob, muaj ib qho nyiaj los yuav tshuaj rau na no. Nws koj yog dab tsi na, qhov taub los? Cov qhov taub na no na. Ntxim qab kawg. Yog los nrhiav qhov twg tau qhov taub ntau luaj ne yom? Qhov zeb qhov tsua. Cov qhov taub ntawm koj puas yog qab ntos na? No yog nyuj nas kos tej ci. Yog ua os na yog na. Yog muab os ci. No yog, cov pem no nas kaus. Cov pem no nas kaus los? Kuv tias cas tsis pom txhoov os, tau ib co no. Nas kaus yuav muab ncu no cov no. Muab tsoo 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 tsoo. Cov qav taub na, lawv muab ncu ncu nplooj ces ho muab coj los ua li no. Tsis muab hau los? Lub niag lauj kaub no ne yog hau dab tsi na? Nqaij os. Yuav li nej xwb. Nkawd los pom peb cov niam tub os no rhawv txog teev thiab kub thiab nis lawv tsis nyob lawm es twb tsis ntsib lawv thiab tsis ntsib txiv Xab os. Seb nej cov niam tub noj li cas nyob li cas na, mas nkawd los pom peb lub niag neej txom txom nyem, peb mus ua lo leeb, peb lub niag neej ncuav tag lawm, peb twb ua tsis tau ib pluag mov rau mas nkawd noj thiab, peb twb hlub tsis tau mas nkawd thiab. Nkawd yuav los nej twb tsis qhia, kuv npaj tsis laib ib yam dab tsi los rau hnov nyab nej li os no mas niam, kuv hais no rau koj na. Lub tsev no yog niam ntxawm tus hlob Paj Npliam lub tsev na. Tom no yog ib txoj kev, lawv txoj kev. Tus no na, hlob Paj Npliam yog tus no. Qaib ncuav qhuav zoo kawg no. Qaib ncuav qaib qus qhuav zoo kawg. Ua zoo kawg, tus no dib mas tau noj xwb na. Cov me nyuam no yog hlob, niam ntxawm tus hlob cov tag nrho na. Cov niam dab laug los tag nrho. Pab los, pab nyob pem los.